meḥgurin, wa ɣasen ra sbiṭar, ra ttaɛlim. Ffɣen-d x ttaɛlim d sbiṭar. Min d-asen ɣa tini, tcejjeɛ-iten. Wa as-tini d wa ɣax lfasad, ɣax lmufsidin. Ixṣa ad tekksen, ixṣa ad nɛder sbiṭarat. Waǧi am win ttirin ddwal lmuslima. La, inna-s anect deg dduɛa. Din din i dɣa kksex tcinkla n rruḍas tucex ɣa uɣembul. Ixṣa lafkar d yudan i yeǧǧan mufsidin wa d-tiwin bu nnfeɛ i lmujtamaɛ-nnex arifi. Aḍɛaf liman. Wa d asen-nɛenni bu uksijin i ziɣ amɣan kta. Axas nexmed l'oxygène, ad ten-nerr d nnakira di lmujtamaɛ d nnuffan. Amma inneɣni tteffɣen-d inna ceggem dduɛa, wenɣni tinna um ḥaram. Yuqtal, kulci yuqtal, kulci kafir. Inni d ssem, inni ur ǧi bu bari'in. Inni mɛa rrabeḥ. Mi ara terbeḥ lḥukuma, aqa ttasen-d inni yeǧǧan twarit. Ɣa kij n lqalb, ɣa kij n tirac, raca, ɣa kaqackik. Qa lfasad ɣas adruɛ-nnes. Inneɣni ttnuffan. Maca mi ara yerbeḥ ccɛeb, inneɣni tigi ṭaḥen amud wammu, mi ara yerbeḥ ccɛeb, awa. إن الله مع الصابرين، الله يمهل ولا يهمل. Qa nniɣ-awen nihni ggin am lḥirbayat, am tata. Ssaɛset-ten-d ad ctin kulura, ssaɛset-ten-d ad ctin kulura, ssaɛset-ten-d ad ctin kulura. Aḍɛaf liman, mi ɣa ntwara tata, ad k-is-neqḍeɛ. Xmi ɣa ntwara tata s nucettisaɛ, maca ad t-ncejjeɛ di lmujtamaɛ-nneɣ.